Hi, my business Sri Lanka. Giving something money. This is my business. Un varano srilanquense. Aquí tenemos un pájaro carpintero. Sí. Me comió de la mano. A ese le gusta el queque. Me comió de la mano la amiga. Espántalo para acá. Venga, vamos. Como se ve acorralado, agárrate que... Sigue ahí. Varanos. Espántalo para que coja la curva. Venga, fuera. Vamos. Dios, ¿cómo corre? Sal por aquí para que lo veas. Estoy grabando. ¿Te gusta mi amigo? ¿Mi nuevo amigo? ¡Hola, amigo! Dale un besito. En la cara, huevón. No, la cara no. En la cara acojonado. No, porque no se ha afeitado hoy. Si se llega a afeitar, se lo doy. Chulo el elefantito, ¿eh? Qué guapo, ¿eh? Se nos fue el varano.